dia sesuatu yang ku sebut itu cinta. Oh, stop, stop, stop. Bang, ini lebih ke ayam gak sih? Yang slow, Bang. Oke, slow. Mainkan. Mantap nih. Eropa nih. Satu, satu, aku sayang ibu. Dua, dua, aku sayang ayah. Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Mantap juga, Bang, suara ente. Kenapa nggak jualin ketoprak aja? Lah, kok jadi jualan ketoprak sih, Bang? Iyalah, kan jualan ketoprak juga butuh suara. Kalau suara ente serak, kagak bakal kedengeran orang, Bang, kalau ente lewat. Bang, aneh kasih tahu. Kalau joget-joget itu, ente ngeliat ke depan, ke belakang, ke kanan, ke kiri. Jangan asal goyang aja, sakit nih, Bang. Lah, Bang, ini kan warung-warung aneh. Yang nyanyi mulut aneh, yang joget badan aneh. Kenapa jadi ente yang ngatur? Lah, Bang, badan-badan aneh, gitar-gitar aneh, mulut-mulut aneh. Lah, situ yang joget kenapa yang nabrak aneh, sakit nih. Ya, Bang, ente jangan khawatir. Modelan kayak ente mah, jangankan baret, ringsek aja kagak kelihatan. Lah, emang aneh bemper? 2,5% penghasilan ente hari ini kudu buat aneh. Lah, emangnya ente tapera? Ini warung-warung aneh, ente mending ke sono deh. Jajan kagak, nyempit-nyempitin warung aneh aja. Pokoknya aneh minta kompensasi, titik. Ini ada nih, ini expired nih. Mau?